eskuru ya Mama Rebecca Academy boigonigo yatwara omuyiga wokobekera aboroki gwabekera sigia PP2 egutwa gokwana omudirector bw'eskuru eyo Charles Nyakundi nigaene kibuna omoroberio CBC nigo orasama gokoyo murai wense Dr. William Ruto oyora chikorwa oroboti egetambukiro kebwenete koimukigwa boigonigo agania abaiboli kurigereria aboroki gwababo nabo gokoene kibuna nkwenyorera bale chiseme chindonge omurikeito Brighton Makoli na mange CBC negente kiye kyagera nona abandi bakwana na bateba na CBC akonyira abana bamanyire gusoma bamanyire kulika kale bakabundisirwe 2 letter words bono rero na barasome chi sentence. Ibino bibirengererio byaye Charles Nyakundi oyiyo ore omudirector w'eskuru ya Mama Rebecca igoro ya CBC. Egento kende nkeria babuli bakona okwana igoro ya grade 6 kogenda grade 7 nanga ibago kogenda primary go secondary ekaro twarenge kisi university tari kisabo mutienyoyo egento ekingi akwanirwa orio monene otenerete chairman gatebete no yabo bwate 6 months yo kurwe report yabo uchiese president you are mandated to report every month. Korengana nere nigatebuna bono nigetigarete se amagoko yumura ibwensi. Igo bono egente kemo ekenene batebete bago ko report for this month nigoro ya CBC abana bali ba grade 7 ngai bago kobera primary go secondary. Bono ase aikeire achira asama oko ye president we kanero ratangase. Igo Nyakundi anyariga kuboli abaiboli koira abana chiskuru kiri kitabwati mu baromonge bw'abana abaiboli ekero bakubeka abana eskuru tiabatema babeka abana ase chiskuru kibwata abana abakase class ekyagera CBC kero omwana igakwerwa niere bweka teri buna likale balengo sindana na number 1 number 2 number 3 igo niga babolire abaiboli gotige cheche konya komoja amangana a CBC iboli abange bagotera buna abana na barabo bakorete 844 ngakibara akore bakonya abana CBC teri boigo igasio boiboli tari gukigosomia abana ine gasio mwalimu igasio abaiboli no kwa abana libaga bakore ebintu biri bagwenete gokora ainde batigeje chiri bako na oteba buna abalimu batebire abana barete chingoke esukuru batebire abana bareta chisese esukuru baje kubara amaino eite konyarekana nainde ikinege ntu amaete na noboli bakungwaineri Judiga muntu no mwiboli nero nyareka okwana igoro ya CBC nengiere omwana nabakunyara gosoma karo omwana omaketari muna lirikare twaikiro senkira asirenga nari toko chaka kumanya gosoma. Omudirector Nyakundi byoigo nanyaraga kubolia abaiboli koba aborokiwa chingia kabana chingia akora amasomo abo nainde CBC no moroberio muya baisa kubwati ebintu abantu babatebya okibosio boko ng'omo kunakolera mboko bo. Rineti Nyamweya oyoro mwalimu ase skuru eyo ya Mama Rebecca nere nabwata yago kwana igoro ya CBC. Erusere ntambe abaiboli munyare gotolendera abana biya boigo nigatogirie eskuru ya Mama Rebecca ase okwegeria ose okorwa maigeria mayago chiasa barokiwa abagosoma ase eskuru eyo. Mama Rebecca nabarimu bari trend keregento bamaete egento kena nane ngochikokwana asa abaiboli motema gotolentera abana ne skuru engi skuru yegera asaga yanande tokolinda abana bino biya ya Mama Rebecca ne skuru engiya abana ase performance ko perform bari na ekerasukire kurubuna bono PP2 nabo mwana akogosomera. Goripoteri getaseni Candice TV kurwa seskuru ya Mama Rebecca yegotoka sensemo ya embassy iridariane Brighton Makoli.